pinopar ni Dainangon, mulai siya na sa tua kapahopuna, sa tuninina, sa tunonona. Nang songonima, tuboru, bere, sa tuyebere. Alani, leng pukon nami maulaw nami. Ima, nalaw mangodasi manang pe, makarason di partua ni Dainangon. Asa tungang giat dabo di hami. Siya na tudulan nari di pinopar ni Dainangon. Nagabe, siga jangumur, lumobi ma nang sitorok pinopar. Alani, mangido hai parjolo tuhamu namang namalo nami, bedamang majolo, gudang mula-mulai. Gabi majalhor samang namalo namin damang godang mula-mula magi madutu marmula gabi marmula horas dihami saluhna pinapan Dainangon atau ada orang suway pangido hami totor nami asal jumulo man namang namalo nami damang godang ngalui mata di bata asal tumang giat mulai sa namamuka sa tulang ujungi totong nagabi tuhan totong di tamatong ata damang ma godang alwalui. Damang godang ganwalui tangi mati tua mata di bata sai nagabi tuata matotong namia di totong ata atong nung adi dulu damangi badamang ma godang ganwalui tua mata naliat natorok dumobi ma tu akka sahala nadong pangonggomi di tong-tongan di tahun badamang ma godang alwalui. Gabi mamang molobe parpa na urang madok nakin nung ada bedamang baik godang alwalui asang kian nian pula ko kami marmula gabi bedamang ma asa marmula gabi marmula horas dihami salu na bedamang ulah ko mamang ya. Damang be godang mula-mulai marmula matutu gabi marmula horas dihami saluhna lumobi matina di kondenan Dainangon atong nung damang be godang mula-mula asa manga dia tami asa tungang giat liak gabi liak horas dihami saluhna bedamang ma godang godang sobai bedamang ma godang sobai asa sobahami dia tunga dong akan nama rubi hurang akahami akka tininggal di Dainangon bedamang ma godang sobai. Damang godang sobai tulan jutulan nami ma tu godang liati saya lihat gabi lihat horas di habis satu na bedang ma godang liati tulu hali mah hitam manga lihat dah tulu hali iya betul
songonima. Tua mo na baru nami, boleh kami banotik kita mate. Jadi songonima di nong lihat mga lihat kita anggiak matutu lihat gabe lihat horas di hita saluhuna pinapar ni na 2 tahun siano 7 nyari. Alani naing masih suka kita dia kahita na marhamaranggi. Asa jimulo mahita anon taleo piatara tati baru tate. Jadi nama niu kudala sian hawa manguluhon. Nga nang masih suka mahami. Mulai dia tu ngadong lumawi ma pinapar di nangon mangarera do di desa na walu. Jarang do kami pajuppa. Asa usuk kami na patu suka nami, usap pahami na patu sobon nami. Jala usap kami na patu sisa nami. Badamang godang na nahobar tu si. Ikorodo peniani nang taon lama mahol hita saluna akanak nadangi alai mulo tumpe si tai na kipol pohol na las malatake dita saluna te ya gabi mahoras jadi alani alanunga si kopami dia muna kana boru nami akamang boru nami marsi siuka dia kana marangi sonari kubasatami matu hamu tikyon pasatami matu hamu boru kesempatan tuami aka boru muna
amang parmusik nami. Asa rohami melawam mana-mana baula nami on. Bama godang na partusi. Iya. Ale mulut tunggu dong, nasi kayu besok. Hidup mati mulut dong. Ya, baik. Ya, masuk. amang namaro nami asa wa si hami jamare parjo hami do hula-hula nami on dak kabaru nami on bedamang managirangi
Asama repasami. Ada 2 menit dong, 2 menit. Ya, ada mah. Kamang baru nami ngabe teh. Nyan lupa daw nakimadok. Dinarohamu pasaha sabamu man sang suimu. Ikorodo pe haminian. Laman nabi hamu. Ale malutuk pe. Di dalam ni paramunenak kini ka amang baru kana baru ka ito. Songo pohol-pohol nami las maroma teh. Tau jungi makan? Iya. Atau ngamang namalo nami. Ala nunga sikop ima songo totor nami dia kana marangi satu baru nami. Bedamang ma songo dua-dua. Godang hasaltani didok na dua-dua tinahum wal tio inda bina itu panguhatan bedamang masih tio-tio las dapotom ma tu hasalatan. Horas, horas, horas. Jadi songo lima dihita pai dua ni suhud. Tuhamuna kapadoli nami, pai dua ni suhud di paparannya puta. Silau raja sahati paparannya puta ne marata. Bahanggi nami, lumobi madi binopar ni raja silau raja. So sahati binopar ni puta ne marata, punami ne marata. Baru bere sahati bere. Bedamang ma godang panomunomoni. Hatai mah tuh hamu akahanami naho sarahata maita
Alaboy do hita marhahipason nang pe mangadopi inatta nahong mangguling haryon. Alanito hamuna suhu nami. Gabi Hami ro paidua ni suhut sahat Tuhan ni humta paparan ni puisa rivuraza libong mulana ro sagala raza sadado rohanami rapak kita hami paidua ni suhut alani amang adorakso pasahatami sifat naho patopahami asa mangalia gabi mangalia horas do hami paidua ni suhut ada bang da Gabi para amang parmusin amalo asalia panggabean lia parhorasan dihami namar hamarangi poparan ni upi na marata anak boru dot ibebere bay namang kudang liati hahanggi muna rap dohot borutta beretta dohot ibe beretta poparan ni opui sila oraza satu poparan ni oputai opui na marata ada do putai zulu tubuh di haroro nami dinang matua dolok manang manggulingarin atoras taon rohame akaparam patupahon idahan ni pargosi mula pesono na buitar patupahame idahan ni pargosi di ruhut ni ada ni putai dang nama kulit tami tungido penatar patupahame alani mangido mahami tu hamuna bonas hut nami idok na tua titi do na tidopa hudung les di rumah mula pesono na buitar patupahame akahanggim do akaburutta beretta do iberetta saya di batama namanggohi Emma dudu. alania kaparasidoli do tamu kainang di haroro nami lau marsi suka kita marsabe-sabean laus di sima ipasahatami idahani pargosi nahu patopahami asa mangaradi hamuna majalo nahu patopahami soni ma pagiduan namin yan siya kami paiduan suhud Mula tema dia muna kahanggi nami. Hami be naing marsi suka marsiolo pulupa mahami akan amar hamarangi rap dohot akaburu nami bona hasuhuto dohot bona hasuhutonon jala di sommahami pasahat on naho papung hami ima songon ada nyo putas zulu tubuh pato pahon idane pargosi alaknya mang baema naho partusi
dapat songon hatan niyo putas jolo-jolo tu manamandok. Ani ado pagabi na tinabatawan. Arit taro paparan niyo putta na marata. Marsangap jala gabi asal matong rohata dos marsipolo. Emma duduk. Alani aka para siduli bola pesonon. Haroro nami aka hanggim. Toro sopiga. Mungkira aka ditong adalan dope. Alani las marohamuna. Sonima hatas yak kami hanggim. Paido nisu paparan niyo putta na marata. Mula tema akka para duli. Ada orang seuh kami. Padohannya akka para duli nami. Ialah roha na totong lo susada sutok kita. Di nama mai ke waktu di bagas satikyon. Ala nu ngasih kopam ro lumobima di nama si suka kita nama maranggi. Na tamado ni anda gabi ko rohami. Dia kahanggim lumobi pa na suton. Lao pasahato na kasi na lingga si gabi. Di kita nak nama maranggi. Nang tuhamu kaboru nami ne ko tamado pe rohami manabihamu. Alai mar pangidua kami. Molo pe tung di haroro munai basa hasahatan di siu nami nang kahama kama boru nami di haroro munai hasahatan di sabisai nami las marohamuna te kapara duli Las rata te. Di haroro tema balas niyo siu do balas niyo lupolo tuita te. Gabi horas. gabi majalah horas mola te malusan nami papadohan ya hamuna kahitana maramarangki di paparan ya putta ne marata di haroro muna nunga tunta kasu berek kami kapara duli akan aboru akai tu akabere nami nangi bebere nami pe di batu duha mudo hasado ni rohatta du mobi mari tonga-tonga di tahun tadi dia dosa padohan ni hamuna kapado nai nama dok ani ado bagabe na telu tabuan arita mahita gabe di paparan putta na marata ala tu takas do bebere kami di hari do hamu totok kita masih palolo ala ni di haroro muna para du hamuna teo kami ma di bawah kamu sang padohannya pada lu namanya kisong dari pada gocita anggia matutu dia kasih kadina unu na penasa muna du mobil matu hami kau nanya suhuton gabe mana ulah muna sinu na penah muna asa boy tu ang katiki na mangihuti gabe boy tu takas du menggasiani pasahatot dia kaitan nama maranggi atong dono nanya son na tua asa bagol nama hato man na gata di rubian horas mahmi na majalo marliba gada madi hamuna ka hanggi nami na keboto nami bela nam saduna di akan mangalih. Atong ada orang sosatu asal si tiu-tiu laki soman yang merdalan songo perjabarat kita kana mana. Gabe. Songo ni madiamu na boru nami bekamu jo parjolo tu so panaboli. Nyomma panaboli dihita di paparan yo putta silau raja. Di paparan yo putta silau raja. Alanong ada srohanami. Suhu bolo do paido ni suhu satu akan marah-maranggi. Di tortor nami di bagasan bason. Aidok na tua asasa gabe sa toras. Bay mamang idok na tua tinahu bual tio binay tu panguhatan. Bay mas tio ape ba tu hasahatan. Iya. Ora. Alanung ngasih kau. Dokter nami dia kan nama maranggi. Saat bere nami, saat bere nami. Sonari pe, hujau hami ma, tuhamuna, hula nami, hula bola namak. Nai baho, sonari di masatai ma di kau tuhamu, asaroma hamuna raja nami. Di bagas sapartikyanon nunga sahatami hula muna. Hula marganay baho. Naksongani ka paparani si Rajoluan. Boro bere seto bebere. Ima din na lamang ulahok kita. Taringot akau daun habatakot ta hobar tu patuat ni naboro nami di bagas sapartikyanon. Kami pe masalah sorohan nami. Alay ka amang boro. Perjola majo pakai hami tikyon asa kuliati hami naboro nami nang sa pasatami tok kenai ka huti-huti ni inang nami sama ni ma. Amang para musik nami. Ala nang mulan nami ma siya kami hula bulahan namak. Tortor nami. Dia patupahon adat kami ima di partuan nabor nami asa beda mangjo gudang mula-mula nai. Iya.
Jadi naruhan namin yan naka mangboro asa mamak kita di partikian. Di siyan no godang liak-liak nami. Las di siman non pas hatami aka eme na marludo sa do ya ka boras pirni aka Gabe tulang. Potong Amang pramusin nami. Omma godang sofa. Omma godang sabi-sabi, las omma godang liat. Asa huliati hami jo na boro nami na bostang dito gunya lamanon. Asa badamang ma godang liat-liati. Asa mga liat tami. Iya. Apa ulang lata?
nung atutudas sami hula-hula muna, hula-hula bola hanamak. Ima napasahaton adat khobar pertua ni naboro nami. Akamang boro naboro. Naking nung pasahat tami tuhamuna. Ima rudang najagar eme namar luddu dahok boras pir. Molotong songoni pe kamang boro naboy tarpasahat tami. Diakka rudang najagar doa kahuti-huti ni nang nami. Balas marohamuna saya dipasu-pasu Tuhan mai makor hola seroha tujulan narion. Anggiak masongan eme namar ludui. Marurak tutoro marbulung tu gijang mangerbang tua pirang nang tu siamun. Dipu-dipudian ni naboro namion. Anggiak masaluhu na akapinopar ni naboro namion mangerbang. Dia kapinopar mangerbang nang diaka pasamotan. Anggiat tutubu sadani roha dohok lasi roha terlebih ma diaka ulaun cirimota lasi roha diaka namar hula-hula boru laksongan ima diaka boras pirna bohu batu pahami ima pangurupian diaka paribamuna nang saluh na boru bere ibebere sajuk pamasongan dedok ni situ atua asa pirma pokki bahul-bahul pasangongan pirma to dimuna saluh na luju-luju ma nang akka pasamotan. Songoni majo hata diakka taringot huti-huti nami diakka rudang najagar nang boras pir hata tabandi hita kana mardonga tubuh. Tuhamuna boru bere nami. Paparan ni Siraja Uluan saluna. Tudang kasamudar nami. Parina boru nami. Anggota nami di bagas seperti kianon akahata nahobartu ulaw nomma ala nahamudo madokon budari nung sipul tataruhon na buruon patako komuna do hami martongan di bagas anggo dia akahata soso-soso do akka bulapul narohan nami tung budari ba pasata me sadas marahata jadi bagas hatikyon neng pasaton nami ma ima ulus herbang khobar do akka nang tahatai bukamu tuh son alai songono nakke mangworote Tulang ngolo. Terlebih masongot tuau asa manalo pamu. Olo mang olo. Molo petong adong anon namar hujolo hupudi dia kapajuon nami. Molo tung adong dia kana silap. Asa dinggak kamu marasiroha kamang dah. Bak kamu tuh son. Gua ada tulang sebilah sasabul kebutuhan persiapan nami. Olo. Jadi udah tuh siang mangborot asa jumpa songo dedok ni situ atua. Sada silopa gadong dua silopa ubi. Molo tung sebagia penenang majalo. Sudah ma pinoparina boro nami. Nak kamu nak kana badung atubu na taru. Gabe raja nami gabe. Ana parjolo ujoh kami ma. Tolu ma bawa pinoparina boro nami on. Sa ujolo mana sida. Terpabagi. Tuan marsi itu ramah kamu dapat jolo. Jenero hanami hamu marwate laus. Oh, asa hatami aka ulus apul-apul tuh kaperkelengon nami pino parna boro nami sampai damang magudang na nahopartusi.
Tuti mamuse tu pahopo pangguari las oma makoko di pahopo sian anak. Pahopo pangguari. Parsako mama, panggari Alah. satu anak. Iya Alah. gabi, jalan mah. Nyok mamang. Guari damang matur. Pahopo siap boru. Bau pusia baru. Terus nami tu akka bere nami nang dia ka pahopo nami sampai dawang ma bartusi. Iya. Masuk. Nono. Lima. Lima. Orang. Jadi ulah-ulon dalam nyetang yang ngob bedamang mamusik nanah partusi. Mamang. Iya. Horas, horas. Orang. Orang. Terus sama tulang. Terus nami tu parkelingon nami asabay damang ma godang na nahubartusi.
di mula tema di Tuhan nang di tasalukna. Dia akan orang lebih hami ka amang boro dia ka pamilangon nami. Memang tar ido pena boy waktu si hami jala huboto kami taringo dia ka roh ditutur niya ka mang boro nami. Mula dia ka hana orang lebih pihak ka mang boro makurang niya kasahi do kana ni roh hamay. Mula tuksongon ni pena boy tarpasat tami. Ulas nagajag si Torok Rabu. Tangyang nami siya kula-hula muna maraka na ibaho. Dipudi ni pudian ni naboro nami yon. Sa itu bumahamu gajang ni umur nang ditorok ni Pinopper. Ang giyak matujulan neryo di pasu-pasu di batahamu. Mula nakangi hulok kami mula tukurang pihami dia kapajuan nami akamang boro marpangajuhamu. Harapan nami dipudi ni naboro nami yon. Ila mudus mana rohamuna. Ang giat tubuh akalasi roha dia ka tiki na mangihuti. Hindi mo lang tuksongan ni penabuh tarpasami lasma rohamuna kamang buro nami sebab boti ma siya kami hula-hula muna markani bawo. Hataon hatatabad siya kita. Tuhan muna song silo na buwa muna ima ulo si Torok Rabu. Songod dalan ni pasu-pasu Tuhan makagaleng mo. Didok raja inak kining molo tukurak kami. Ang hami raja namin nung ngasiko ulah hami. Molo sada be pajalon nami. Asa ngiya marite siya ni sada hami. Pinapan mo sa lihuna siya no tujulan nyari. Atong nonon namin son hata ima manggabi ho mga kamarate hon songon ulo si Torok Rabu Torok matutu dihami papino paro tinading nila nangon horas sami nang dihamuna karaja hula-hula nami atong nonon nami marajami songon tanah jepek asa bagok namar harto bain day gagata madi tongan rubian horas mahami na madala kasiluan na winwa muna songon marhiti tangiang na kadali pasu-pasu ba mari gadda madi raja na mga lion silo boti mahami raja nami Alay ada rasul nakinghujo kami asa sa pardalak kami niya do tulang nami si tumorang ay isa do nasidan nakinghujo kami kami lapas satu sopan nami ang giat molo betung horas siu-siu asa siu gawi siu horas dumobi ma diraja ni hula-hula nami on badamang magodang siu-siu
Akhirnya si kau benar guru. Nasahat tu hamu Dapat tu Tadi baru bagaimana? naking ngadahat. nga Nga. Dinaro hamu marsob batu hula-hula muna. Di kamu do tangan nami marbunga-bunga do hepeng. Ima ringgi situ suara. Las di pasata mu do di depan nami bekas setikau ka juhuk namar saudara namar miak-miak. Hata nami akamang baru songor rohamu nai majalah ima tangyang nami. Asa tujulan eryon songor ringgi situ suara ima lemutio akapanai lian tio nang akani pina kapasarian do ai tahwa muna tujulan eryon. Jadi dia kejuhuk namar saudara namar miak-miak. Asa marmiak matutu di hamak kepanggabian nang kawasamotan. Di salu nak kapabay na muna kamang borong nung masalas rohanami. Jala huwa kami masangod di dupan sa tua asa manusia baloma martahua di tongan ni harian. Bahoras matutu kami sa hula muna nama jalo disikati debatama pasu-pasuna di hamuna pa nami na mga lian. Si boti mang bro. gabi matulang Ba ina manata? raja maramang ido Gitu? sahatan na yun Jadi ala nong sipul dia kapan ortorot tanah hula-hula boru. Alai perjolo dohon nami tu hitanak kana marongat tubo di jabuni pasilpi mata tabagi perjabarota nang songoni dongas samudar nami doh bori bebere. Amang para musik nami. Ala nong sipul kami manot torok pergelengon nami marga manikon. Asal jangan di situ tua tinahu bol tio bina itu panuhatan. Asal baik dabang masih tio laos padung ma tu hasahatan. Maulah temal anu ngasih pul. Hujalo hami haroroni ula-ula nami. Saunari be. Hujau hami mal di hamuna. Hula-hula nami pamubus di hami. Raja situ morang doho simalango. Songoni mah kubangi do hami tu hamuna raja ni hula-hula nami. Situ morang simalango. Di Jojo muna kemertapak kami di sini matulang situ orang dok si Malango. Abang baru menang nabu HP. Di haroro nami yang dope pasangat kami. Ase jalo kami jo godang di kami ima godang mula-mula. Maulah hati raja. Jadi emang permusik di sono ngaro kami. Hula-hula ni raja emang baru nami ima situ orang dok si Malango. Di dok na tua-tua si ajur mula-mula si ajur mula topa. Asabam majo di kami gula godang mula-mula. Las padomu madoho godang sopa. Baik emang. Boleh ate mamang permusik nung ngadebek ko Panginoon nami di godang mula-mula yang giat batutu marmula nauli marmula na dengan di pinopar ni naboru nami sa luhut na tinggal ni naboru nami on. So nari pe neng mga liak mahami asal liak gabi liak parhorasan bay namang godang na hopartusi anon na mga letita pasaha para spirita ilay nang na.
horas akalay akay ito naong ipasaha namin nakining rudang na jagar ang giyat matutu jagar di mo jalma jagal di kapasamutan Matututulan. iba na marisyon e menolo marludu ang giyat ma di pinopar ni naporo namin onong sormatuon asa marura may tuturo marbulong matugijang asa mangirbang may tusiya mo mangirbang manang huabira so ngami amang baru di na marisiho sanggar so padu na matua di hamu saluh na paparani na baru nami asa binangan ni si hoping matirokar itara bunga tu sanggar mapori masuk tu lubang masa tua dala na memet ibu bagorang mayatong ubusa pura-pura di hamu na matua pepeng mahamu sasor batua gabi matong na nilumuna sinur nang papahanam muna so kani mo sa mamang baru na marisihon ima silid juang di hamu salu na pipopara ni na baru nami asa loma masilid juang loma so pala ni babuan oras mahamu na tinggal di huta so ngoni atong na tinggal di pangaran Matututulan. ima na marisihon dakani hariara asa dakani hariara may tanggoni perita ititon di hamu salu na dakani hariarai rating na di bay sokir di hudali di hamu salu na papara ni na baru nami di budi-budian ni na baru nami on sesitok ka mahamu panek na iton bolo tungadong penamalariaon malum matong nang palayu bati amang baru adong no naking dibuan ni akaday nangon ima na tulang muna huti-hutina ima song boraspir tubu masong padon na matua na madok asa pir may harato pining mo may harato tubu pir matot di badingi di hamu salu na paparin na baru nami jala horas matot di matogu hatai hatataba di tanah marangi di paparan ni pungta sada hatamaita sokoni manang amang boru nami marga marik sen hatan si malango don Gabi raja. sadaronya padokan nami do papon hamido situ morangi hamido si malangoy bolotung penak kini biakka harbuai bir hupa bungu hami sada hubai kami las marohani rajai anggia madau padok ni nama dua pirmen na poki baul-baul persalongan diha budian ni na boru nami on diha musalu na papanna pirmato dimuna luju-luju ma pangamuan jadi songoni makang boru di haroro nami naing pasahaton nami maulos panggabe dia musalu na paparani na baru nami teh jadi nahodok di si songonom mak na parjolo pituma anak tolu boru tolu Roma mangalap langsung mahami manguloson iletok kamen non jadi masuk madoho popo pangguaran pituma parjolo Masuk. ibu toku doho leku postur aku mangidah muna diulon ni ito on omak munon si matua munon asa tubuh song padon nama tua nama dok ania pagabe na tinabutabuan ari mudo gabe dibudian ni na boron bolo hamu ding gamar si pololoan amang permusik neng mga peo pasu-pasu mahami to perkelingon bay namang musik na nahobar to si lima ape homa dentro buok usa Papu Pakuara do nakaningan on iya Papu Pakuara masuk Pakuara Horas masuk mamuse sada mapersakomat tu pahopu tubuni anak Pahopu tubuh ni anak. sada mamuse persakomat pahopu tubuni boru pos rohaku mertamiak kami tu debata asang giat tu sadana rohamuna asa gabelas roha nami aka hula-hula muna tubuh masuk padok nama tua nama dok asa marbunga bunga masuk di juluni tapian manang tu dia humangalaka
saya totong madabotan akka persaulian Amin. jalan di pasu-pasu Tuhan. Main namang permusik. Opat. Paupusian anak, masuk. Masuk, Pak. Bawa pusia bor. Iya. Lihat ton ini, lihat ton. Bawa pusia bor. Paupusian baru. Nini. Sini. Iya. Nono. No. Maju lang. Oh, no. Iya. No. Horas. Jadi masuk mamuseti man Martino dohon amang baru nami. Iman apa baru hatton na baru nang sormatuan amang baru akan na baru. Ang giat masuk mata di bata mariti temang nami tu hamuna. Asa pepek kamu sormatua. Asa nagabi adong nalaw mga sari-sari niyo nakapaparan ni na baru nang sormatuan. Bolotung pesongoni di haroro nami hula-hula muna markas tumorang las marohamuna. Asa tubuh masawa padok na matua na madok asa ador hatuka tanggoy hote nilobo ador hatiti tanggoy hoyo nilobo nang sarmatua masalu na kana boruku ang boruku sahat tu nomor ini sahat tu nomor nono baik namang permusi iya lihat tuh. Las roha namin na boro akalay alayon dibudi-budian ni na boro namion nang sormatuon ang giat martinagi marbidegi matari bata pakai hamudus ni roha kamang boro sa tarida hinauli hinadenggan ni dihamuna nasada baba asa tubuh masopod na matuon na madok anya papagabi na tinabutabuan ari mudus sogok gabe bolo tok kamu denggam marsi pololoan amang permusi baik namang kasih pasat kami peritin di pasu-pasu tu perkelingon namion ya lihat tuh ninang lihat tuh jadi songonima di Amang boru nami nakipe hubajulu do sarado hami sadabai do tokami situmorang simalangoy aleta bani naudi dalan itam yang nami si pelasroan yang boru nami rokku patu pahami di zon dalan naya martam yang tude bata 5 ale marsi suturo kita mang boru bolo konsep na buwe kami dia hurak kami tong do hitabu marsi ajaran sada manyanon tuana ni papara na boru namion sada ma tu boru sada ma muse tu pau pusude pau pangwaram manyan hasatanna sada ma muse tarak ni
na boru na pauras sonon di namar hamarangi tarak ni ala ang boru guru vezil Iya. sada mamusinya pangiruan nami tulai nami pomri imaya konsep nawunya ku baik kami raja yang bro kumpe songono boh baik kami sesi malango adong doa tan nama tua nama dok sada silo pau bidua silo pokerong tung sada biasa tan ni dalam ni tami aku baik kami tami yang nami tu ku dewata sudah dohamu tinari ngina boru nami dawatan uli jadi songoni mana pura dorang seulus kami adok kata ni nama tua nama dok dita udibuat na lak kata bowe no paridian tulia be hamu salu na paparan ni na boru nami mangalaka saya usima dawata persaulian jadi songoni apa musik nami nang pasato dalin tami yang mahami asa baik kamu jo musik na dawata damang seulus son ya ang giat marhitiyon. Tamyang nami tu matanibata, tarlumuhin ma dia kasahala di dopung na berjoloy. Pinitan ni ulaw ni inang tuamon, asa daputan rokap po, berehasian, asa raw mo jowo tujolo. Songoni mabere etung dia ado hirim ni roham sian ha mi tulangmu don tulangmu manang sian pungmu namang ko perhita nagawi makalang ilakam ang giat mamarhiti ulon ni omat tuamon na boron ng sormatuon asa dapot manaliluammu jupa manani calahammu bolotung pesonari dia peo kami pasuk-pasuk tuwa bere pepeng sarmatua mahami tami aku tutuhani asa boy dope pasaton nabi pasuk-pasuk tuwa sogok ni aduan bolotung pesonari pasat tami pasuk-pasuk ang giat ma dipudi-pudian di umat tumon dabok sirokan itop di bereda sokoni ma amang permusik baju amang naho bertusi ima godang tu bere namion baik nama jadi songoni memang baru sian hami hula-hula mereka situ orang bolotung pesongono na terbaik kami merado panawang baru lem tu wisu nama ho asaboy nalau pa dimudimuton ulan ni namarata na arong ni dulot tolongon bolotung pesongono memang baru anggiat matu pepeng na usor matua asa dong mengajar-ajari talumubi ma diberekon dia hanggimon soni masih dohonok kutu amang baru niba panutur ni ulon
pangulian ni namarhamaranggi ima pangulian no pung budi inna roha sahali jongjong mahami partikiano may pasatami tong songoni ma Panginoon nami Tuhan mo ng boro nami. Gabi raja nami. Jadi bersatabi kami terlumui ma di bona tulang muna sinagate dang nagabi betul-betul kami para sidoli partikianon na ipakihami do partikian asa sa jongjong kami songoni mo jo Panginoon nami Tuhan mo hula-hula ni geleng taon marga sinaga. Jadi songoni mamang boro di haroro nami sian bonaniari sesuai tong korajat tanah bodari lima ma ulo serbang na boy pasahaton nami na barjolo pasahaton nami may ima tu anak siakangan ni na boron amang parmusik na pasahaton perhitian di pasu-pasu mahami tu pergelengan nami on bay namang gudang na bartusi dapat to namang. Jadi ngasih kok jolo siapa hari siat pangulian ni opung budi ma bolotung pedang ro opung budi nuan mewakili malai nami per gada sumurung pari tuhatta terlumui ma di lain nami doh iboto nami amang baru kana baru posrongan nami di ulaun ni na baru nang sormatuan asa pakai mudus ni roha asa tubuh so padok nama tu nama doa ni pagabi nanti nama tabuan ari mudu gabi walau hamu totong marsi paloloan amang parmusik dabotan namang musik no bartusi iya jadi songoni mamang baru Pangido hami tu hamuna karaja nami wala so kami saluhuna dia kasongon ulo si torok rabu na pinasa una tu hami lumobi marajai situ morang si malango lunga tumla sorohan nami karaja nami maria to dinami anggia mamarita itu tanyang rajai anggia madutu si torok pino perlu mobi ma hami saluhuna yana konni lumobi mana borumon sedot dilan nyari asanggia mariti nage binotong marsanga pamua karaja ni hula-hula nami anggia ma lam serima tu hamuna karaja ni hula-hula nami asa totok kamu adong nalaw mga jar-jari hami sidok bauti mama kamalatehon akan nauli nadinggan na pinasa muna raja ni hula-hula nami atong nono nami masot na tua-tua asa wako na marhalto mainda maragat nyari kata di tongan European oras mahami majalak ka pasu-pasu marisi tatangyang muna karaja nami sai gabi marlipat radda madi hamuna hebat itu jadi saunari pe asaro mahami lamano banoba rajai molo pe tu kalau marsoba raja nami di dok natua tu dah sudah pulang ke nusa kau jadi badia dan sudah benor sangat hula-hula marite soba nang pe si benor natua dia saunari pe romahami raja nami mada foto gabi yang baru boha akai nak pada gama barisata neng raja yang baru tak ngaisok kita sudah nak kani ngabe masih aturan mah gabi mah horas iya tong ma ngaba torong masih aturan perdalada amang namaro nami alan yang baru mahami pasato soba nami
Turajani hula-hula nami, badamang ma musik na nahapat sih. pasangat tamu tu kami dinaroha marsop pamaradopok kami daruli do kami iman na niulan di tangan muna tadama amang boro nami na malomasari na boro nami na badok magula taruli kami siyan na niulan di tangan muna ima diringki sito suara akamang boro ang giatma dibudi-budian ni na boro ng sarbatuon asa tioma ay mual tahom muna hano tujulan niari lasong ni musema di pasangat tamu musay sa duju na marsaudara ang giatma marsaudara ma hasol maod di hamuna doho jur na sauron asa saur mahamu sa hatu nagabian las diwo kamu muse mual na tiyo amang baru ka na baru tamyang nami to mataribata ya tu dolo mahamu dapat mual na tiyo ya tu tarua kamu dapat paggangan ulamak amang baru si dohonon nami songopin na nasa muna tu kami na nilian di tangga muna hasil na nilian di tangga munay doon namin sokpat na matuan na madog asa tinopa mahurot tanong mangihu mahurot liang oras mahami hula-hula muna na madyalo tuibas na mahamura dyan yung borong namin na mga lian atay katataban pinasaha matu kita na maramaranggi
dirok na tua-tua tinaho itio binatu pangumahatan, bae mas itio las apehom atu hasatan, bae nama.